Республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Мускавра пулнӑ май темиҫе килӗшӳ турӗ. Камсемпе тата мӗн пирки калаҫса татӑлнине вӑл журналистсене каласа пачӗ. Ҫул ҫӳрев тухӑҫлӑ иртнине палӑртрӗ Олег Николаев. Тӗрлӗ пӗрлешӳ предприяти ертӳҫисемпе тӗл пулма май килнӗ. Цифра экономики коммерциллӗ мар организацин тӗп директорӗпе Евгений Кавнирпа республикӑра цифра технологийӗсене хӑвӑртрах ӗҫе кӗртес пирки калаҫса татӑлнӑ. Тӗпрен илсен ҫакӑ экономикӑна, социаллӑ тытӑма, патшалӑх тата муниципаллӑ управленине пырса тивет. Ҫавӑн пекех ытти килӗшӳсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Ҫак килӗшӳсем пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ кирлӗ япаласене пурнӑҫа кӗртме май парӗҫ. Пӗрремӗш вӑл проект техникӑпа илсессӗн эпир тӗрлӗ енлӗ каяш шывӗсене тасатса вӗсене паянхи экологи программине пурнӑҫа кӗртсе пыма май пултарӑмӑр. Ку енӗпе чӑн малтанах паллах эпир хамӑр Чӑваш Республикинчи ялсене тата хуласене ҫак япаласемпе тивӗҫтерме пултарӑпӑр. Анчах та кунта тен чӑн паллӑраххи ҫак япаласене пӗтӗм Раҫҫей Федерацине эпир туса пама пултарӑпӑр. Ку, паллах, пирӗн Чӑваш Республикишӗн ӗнтӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, ҫӗнӗ укҫа-тенкӗ тата ҫӗнӗ пуласлӑх пултарулӑхсем. Промсвязьбанкпа та Чӑваш Ен килӗштерсе ӗҫлӗ. Кун пирки калакан документа кредит учрежденийӗн председателӗ Петр Фратков тата регион ертӳҫи Олег Николаев алӑ пусрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра хальхи йышши банк технологийӗсене пурнӑҫа кӗртӗҫ. Уйрӑм ҫынсене, предприятисене укҫа кивҫен илмелли майсене ҫӑмӑллатас тӗлӗшпе ӗҫлӗҫ. Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗпе Мускав правительстви хушшинчи ҫыхӑнусем те ҫирӗпленӗҫ. Тепӗр килӗшӳ, ман шутпа, питӗ паллӑ килӗшӳ, ку Мускав правительствипе. Калас пулать, паллах, пирӗн Мускавпа Чӑваш Республики хушшинчи ӗҫсем тахҫанах пурнӑҫа кӗртсе пынӑ. Анчах та паянхи килӗшӳ пирӗн умра ҫӗнӗ пуласлӑхсем уҫса парать. Мӗншӗн тесен, калас пулать, паянхи кун Мускав тӗнчери пысӑк хуласем хушшинче урбанизаци тата цифра енӗпе пурнӑҫа йӗркелессипе чӑн малти хуласенчен пӗри. Ҫавӑнпа та ҫак хула опытне хамӑр Чӑваш Республикине илсе пырсассӑн эпир сывлӑха сиплес, пирӗн транспорт ӗҫлессине тата хула хуҫалӑхӗ мӗнле ӗҫлессине пачах та урӑхра йӗркелесе халӑх пурнӑҫ шайне самаях ӳстерме пултарӑпӑр. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче ӗҫлӗ ҫӳревпе Олег Николаев виҫӗ кун пулчӗ. Унта вӑл ҫавӑн пекех Ҫар 2020 форума хутшӑнчӗ. Сӑмах май, куравра республикӑри пӗрлешӳсем те хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Регион пуҫлӑхӗ предприятисен ертӳҫисемпе тӗл пулса аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗ. Республикӑри промышленноҫ предприятисен пӗрлехи никӗсне йӗркелеме тӗллев лартрӗ.